Kadén cicing aluh misi ngebéteng kéto. Sing ngidang. Sing ngidang ngebéteng. Panggulné lén. Iya, inget panggulné. Lantang. Wih. Wah. Oh, gitu. Ané luh betén. Oh, ané luh betén. Milu kéto, Ci. Oh, kita nunggu nih, Om. Ngawirna sang Sami sampun mébak ring ban Cina. Durus, durus, benar. Ria siaka mahut. Nyariang Baskara kembar mijil, sira Sri Bupati Déwa Ratu. Bang iki kemuni ajupa. Lurus, lurus, benar, betul, lurus. Sinamian ria kanang marang. Inggih, Ratu, Ratu Déwa Agung, puniki sampun pada sayaga. Wau dana tanda mantri ni sampun sayaga. Pangeran Sabtuana Dalu. Saja nglanguning, Jun. Siap. Bang iki ko kemuni adupa. Sang Werda Semara kantun nyuud ngetonan ri saparindikan. Sakaning lapi pasti. Inggih, durus-durus Ratu Medal. Puniki sampun siaga pisan, mila panjak sami sampun nyanggra saka medal. Wasadana. Ya busana. Ini durus, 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 durus. Karang Asri. Lén saja subawa. Kékén, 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 kékén. Dong bayu. Kékén, kékén. Ri sepemedal itu. Jo lakar ngidang benyo ngalian sai. Ih, Déwa Ratu. Donen pada patuh. Sucinan idup, Li. Urip saja. Bangun. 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 Kemudian bangun nih. Adi apa bangun kan ya suka saja. Ngiring lah solah. Hujan-hujan nya bangun nih kadu. Dingin nih kok. Kénten sakadi kira anu mau pesan itu. Kenapa? Mau ilutang. Mau geratan. Saya nggak bangun. Males gimana? Bangun dulu beli. Bangun yang gimana? Gebras. Bangun, gebras ya. Panjang hilang dinginnya. Terus, terus. Madya. Nyil. Sing ledek apa sing udong, jak kejepit aja nyil aja jadi itu. Akéh duit mulai. Iya, tunangan sih. Niki sami. Sami? Nggih. Idang sing ada orang tuh. Iya. Nyaman marang si ganteng si gonyang alih si nagih surenana. Aduh, tanuning. Niku aten titiang I Ketut bakal calon bendésa adat iki ring Ungasan. Aw. Ngangon. Ya. Ngawak, Cik. Baru kena ipun wonten. Piana maweweh. Ih. Nggih, titiang. Yang kemo di durin lah, ngoyong ilit kita dia, nah. Ratu punapi sing nikang nika? Menikah ratu punapi? Ngiring gelah masolah, Jil. Wénten nak ngiring di muka. Oneng ini kan gimana sih ini? Aduh. Jadi nubin. Kawan, kawan ini. Jadi nubin gede. Nggih, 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 nggih. Kayak kelam kan memandek kan. Eh, terus, terus. Yang malu, yang buka dek gitu kan. Yang malu nah, tuh keselak. Alasannya. Lah tuh nak ini gitu, busan ku pang saruan belok. Turun. Turun. Apa to, Tut? Apa nih, pipit-pipit? Wéh, wéh. Apa to? Ada misi kéto-kéto. Wih, coba takon ini. Apa to? Penari kéngkén. Apa arane kéto? Sret. Ini, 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 pasti ini, ini. Sing kéto. Pelih kéto. Adi pelih? Tengebot, nanggu, tengebot. Iki ngorain, ben nyelek-nyelekan kéto ngorain, masa tengebot nang matur tak gelah. Kénten limanipun tengawan kan keliru, to. Ih, nak ngigel, ijir-ijir dah nih, mau. Tangan kalih. Eh, Déwa Ratu nih. Tolong beli. Eh, kasih ipi itu. Iya. Kas manis kalung deh. Tegaknya beli. Kas manis kalung sih itu. Oh. Cang, cang, udah dugul, cang. Oh. Lali, cang, kamu dugul, eh. Kai banci. Lali ke bedugul, to? Kan yang lali ke bedugul. Cang udah bedugul. Jadi lali ke bedugul. Oh, lali ke bedugul. Kai banci. Kan nih. Oh, oh. Pas, itu kan ngajak cang cewek, tapi cewek cang di Badung. Masa oleh bedugul lali ke bedugul? Kan cewek oleh di Badung. Oh, cewek oleh di Badung. Bener, ya, pang nawang kok di bedugul. Ajak cang ke Bali. Oh. Di Manis Kalung nih. Di Manis Kalung nih? Ada lah hotel kan cuma. Pasti sing nyak cewek ada beli. Ada sih. Beli lali kapan tuh? Ya, orang kapan? Ragatan satuan ini aja dah dua kena gelak kalau mau pamit, malu nah. Di, kan? Aji bagus terus. Waduh, itu sih kapan? Kapan tapi kamu kajo. Oh, kamu kajo? Nang jauh nih kamu kendor. Bener betul pasangan Baturiti itu tahu kan? Oh, betul Baturiti itu kacau. Tegak aja, Pak Ji. Tur. Tegak, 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 Ji, ben mani, Ji, mulai setengah, nah. Beli. Boleh nih, Ibu. Oke. Baru cang inget ujan-ujan kéné, Beli. Benar. Oh, ibu-ibu, ulian cang subakti ngajak. Ané madan mémén cang, Beli. Begitu? Oh. Orahin cang beli biu, Beli. Beli biu? Beli biu, méh ulian subakti cang, Beli. Si Truno yang beli biu. Oh, beli biu cang orahin. Yén jelema nénén sing ningeh petang. Lén beli biu. Beli biu cang, Beli. Itu aja beli biu. Oh, beli biu cang ditu di Pekan Bungas. Jani kéné nah, lamun kéné idep ini gelah kal mapamit maluan, ci ngoyong dini nyén nah. Ih, mapamit, Bu. Oh, gelah ngaba bebulun, ci ngaba kuncin, jak gelah mapamit maluan. Oh, mapamit. Nah, orang nyupir. Ih, sama yang nyupir tuh jadi. Ini tuh orang tuh ngajak, ngajak dulu nih. Ngawang-ngawang. Sol itu beli biu. Tumbas biu. Ci patuh aja adin cini, aji ngorang-orahin adin ci kéto. Lawan, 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 cang, cang, wéh. Lawan, lawan. Lawan. Lawan, lawan kalah. Cang, wéh, dua, dua munyi, cang. Dua munyi, cang, wéh. Lawan, lawan. Oh, cang lawan, wéh. Hah? Eh. Dua, dua munyi, eh. Eh. Wéh. Jak macam-macam, kan? Jak macam-macam. Lagi mulih. Lagi mulih. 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 Bani mulih. Bani mulih. Ya, bani ngalih umah. Mulih. Dua deh, dua deh. Nah, jani gelah mulih, ci ngoyong dini nah. Mulih. Ya, kau udah nyupir. Aduh, liu gelah, gelah supir, pusing. Yang ngaba SIM dikit di pondok. Wéh, perlu sing ngaba SIM. Hah? Perlu sing SIM ngaba jani. Wéh, perlu sing ngaba SIM jani kita. Oh, dia cedu sing itu. Wéh, lu cedu. Awak. Anu baca selesai. Oh, oke lah. Tadi cang aja melali itu. Makaneng, makaneng. Yo, ci melali ngaé-ngaé, kan, ci. Oh, nah, 70 tahun, cang. Bakat di meneng di pacung tuh kempes barci. Lah. Lah. Lén pusing lah. Oh? Lén pecah pan. Malah terus gitu? Orang cai do. Tuh, margi ke betul. Udah kewah, ngajak atuh, kata. Mati gitu? Tuh, kita do ini. Do, do, itu beda, 70. Canya kene gitu. Hah? Sing ngidang meliang motor lengis. Boleh ada situ? Wih, iya, iya, anu, kerajaan ada, saya tukang prés aja. Wih. Menerima prés ban. Menerima prés ban. Tapi sing apa? Iki carane. Tuh sing apa prés tuh etas. Oh, gitu, ini. Tuh apa prés tuh? Ah, ada situ. Eh, lu, lu, lu. Ongkos. Hah? Benjap gitu. Rauh ring Kebun Raya, kek. Terserah rauh. Oh, rauh ring Kebun Raya? Wénten mriko dagang cantik. Cantik dagang. Oh, dagang cantik itu. Pakuan cai itu. Beres dinane. Wah, belum nih, Pak, ya? Siu. Maya, maya bahan, Bro. Masa tadi? Sing kuang dah. Siu ada cara jani kuda kadén situ. Makala takon, siu cara jani kuda kadén situ. Maksudnya? 1 juta. Megeres. Oh, siu udah 1 juta artinya. Bah, megeres 1 juta. Weh, wah. Yang ada. Liu, mah susah. Liu. Berapa sih itu? Kagé benci. Mon? Main susul. Ada cang, cang. Terus kaitan mipit kan dulu. Mipit, satu ini mulai mipit. Engkén beyun kilan tas tau. Oh, beyun kilan, ya. Oh, engkén beyun. Ini, Bu? Oh. Beli cang biu apa cang boleh? Boleh. Oh, kan cuma, tapi nak cang kene enggak meme ya. Nah. Oh, cuk biyen pedih no. Biyen pedih. Oh, kadang aku pernah ke cuma main biu. Pemain biu di Pekan Bungas. Nah, udah beli biu, beli biu, bukan cuma beli biu. Pedih nih, Cak. Biyen pedih. Oh, tolong beli keke. Keke masalahnya tuh. Nih. Oh. Biu ini beli, bisa jok biu pusuh. Kéngkén carana sa. Wéh, jok makletak cang beli. Mah tajan orang ci beli nak biu nasak angon atur. Lain. Eh, beh, melah cang ide. Gitu. Beli cang karbit. Karbit beli ci. Karbit. Kéngkén. Beli atur sehat, beli karbit. Oh. Oh, bukan di dagang beli karbit. Wéh, jok sing bang wadah beli. Sing wadah karbit. Papan hujan, eh. Papan hujan. Oh. Celap pencang karbit ke kantong, eh. Kantong kan. Kantong, kantong karbit, eh. Izin, ya nak ngangon karbit sing ngidang hujan ai, hujan ci beler gitu. Nika sampun celap tiang ke kantong, ulian tiang subakti jai mémé. Tok nyampur apa tiang ulih hujan nih. cang. Kosong cang ke rumah, Bu. Bawa ke rumah lah, kan? Harus seluk cang kantong tu hilang kan beda. Kan beda hilang. Oh. Ini kan rasa. Oke, biu mémé tu tasak. Oh, biu tasak. Biun ci tasak. Biun ci. Yang semua bangki itu ngorahin ané jelék-jelék, ada di modal di mana? Biun iya tasak tu. Ya, tu, Monas Nugroho di Kalah. Bapak. Bapak ngudiang. Sing ngudiang cai beli, lantas ngemper-ngemper. Nika nak angin mabenjolan nika, Ratu. Wah, ya. Sebuah angin mabenjolan, jadi hibur nah, banyak ke dini. Misi hibur. Mapan misi hujan-hujan ke dini, pang nyak dingin, pang nyak anget. Hibur mangkin, Ratu. Ampun. Wéh, yén riki ring Ungasan nak hibur ampun jeg akéh, mangkin ten wénten nak ngrunguang niki kénten jaman IT. Ih, jaman IT. Niki aget niki ten wénten makta HP niki lho, yén wénten makta HP pang telu, yang ngomong ya tetep girang. Karena IT mungkin lebih maju daripada Artiné, Beli. Benar. Yén kéto artiné, Hah? Para generasi akéh truna-truni dini luung, Beli. Luung. Yén ada seni ané madan budaya to, tuh, suba né lajeng lestari bener. Oke. Nya di ngonyak letak ana. Ni dijo. Apa buin telah bener-bener ni? Dijo kalaliang cai bin. Nah. Kini suba paridaptap, paridaptap. Bener saja beli tuh. Punapi niki kayuné? Patut punika Ratu, sané mangkin sapunapi kayun Palungguh Ratu? Idup mati ni sing dadi tagih. Kalau nyidang angké, yan jero gamelan nenggil, ngesah. Oh. Ada. Engkén. Ah, kenapa tunggu mesti lape, panak. Engkén. Udah kene, aduh, kasihan deh lu. Tuh, lé, Bos. Pecat, lé, Bos, lu. Ampun, numpang, numpang di motor tuh. Ya. Kéngkén gamel nah kok. Gamel tuh. Bener, mau gamel, sing gamel yang kenapa sih? Tapi gendeng itu mau kan? Nah, udah kene, udah sing malu. Udah sing malu. Setengah-setengah aja malah. Di tengah-tengah. Daya. Nggih, dados. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih. Sebangene sing dadi colek. Tepraga-pragangan mara hidup perjuangan, hidup perjuangan. Angkehane ban milih jalan malaksana luwih, setonene matane abang rahayu kapanggih. Aduh, aduh. Aduh, ampun, magending kénten riki, kesiang-kesiang bayun tiang, ha? Tapi sing bakal ampuh, Bang. Wah, sing kesiang bayun tiang, ha? Ah, ini. Wah, beli. Ah. Magending kénten angkehan ban manyilih. Angkehan ban nyilih. Manipuan pasti mau tagih. Enak, nih. Bawang nih, jong igel nih. Nak misi lantun gending itu. Oke, dong. Angkehan ban nyilih. Oh. Manipuan kata. Onya kan melakar. Pengantosan ragan beli. Lanjut. Lila, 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 li. Lila, lilu, lila, li. Adeng-adeng nomplok bolan. Oh, oh, sing bolane cerik, kadang celep. Duh, mara gending mau payah gitu. Tuh, apa gending sih tuh? Anil. Akan nih gending, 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 gending. Ini baru-baru, Nil. Hah? Ya, aduh. Kengken nih. Gending sih. Pang ada angon ibu di semua nih, teman. Nah, mulai nanti ya. Semua. Adi ci memantro. Rasa buang beli ngapel malam minggu. Tepuk muan bapan dodi. Gending, aduh, benar nak ngibur nih, guys. Nena pangilu madu. Di Indiana. Pantes pejeneng cainé jelék. Sai-sai cai ke komplek. Cek mati cai. Udah gitu di kini. Mula. Adi misi namplak gitu. Misi masih penyesalan. Misi sing gitu. Misi sing gitu. Misi jelék gitu. Misi. Lanjut, lanjut. Misi. Misi. Mau ibu, Bu, jangan plak dari bapak nih. Alah, cang sing bisa magending. Do, cang pantag-pantag waktu itu. Cang akan mungkin sulinggih. Zaman pis bolong. Jadi puniki tu. Wénten alit-alit, wénten bajang-bajang, wénten lingsir-lingsir, mangda sami madaging. Terus? Yén gending nika kan alit-alit wénten. Lingsir-lingsir sama daging, mungkin dagingin ané makutus. Apa tuh makutus? Ah, apa ané makutus? Magending ini hujan-hujan engkah makutus. Ban cemén tepuk di jalan. Oh, tumben tepuk di jalan. Nini pada kira. Lempur hatiné ningalin, lenyok mok goleran. Salambang Wijaya. Apa dona soléh beli? Ah, cang sing ngerti ben Salambang Wijaya sih. Tanggung apa? Unyang entik-entik. Apa namanya? Teh biungang. Bah. Bagian satu munyang sakti teguh. Lo? Teh nyu juga kamplong-kamplong. Kemudian teh biu, teh biu nyen, besok ngebah. So. Di Nusa Penida. Cek olo, oh, Tegal, bayu nal lah. Angona itu pada aku tercisan, Bang. Salambang. Oh, Salambang dulu. Oh, Tegal lah, biu nama ikan mau buah mati lah, bertinju. Kecil. Tidak. Yang kini tuh lu ajak dado muka lemah sih beragat-beragat. Jadi, matur sih. Atur jero. Atur jero. Wih. Sing udah ngaturan sembah bakti ini. Itu nak sing ngaturan sembah bakti, udah jelas. Matur. Matur, matur, maturan bungut dah. Ya galuh sih. Duh, pilading mamidang lugra, titiang ratu. Titiang parakané semangka kalih. Sampun punika sayaga jaginang panyuwun daging wecanan Palungguh Cokor Ratu. Menawi wénten sané pacang bebaosan, durus Ratu ngetelin titiang wacana. Menawi wénten pidabdab. Nggih, durus, durus Ratu. Jrakaning ingsun makaruwa. Oh, inggih titiang, titiang Ratu. Durus mawacana napi min dados tam-tam. Iya, namanira paman uning. Nah, ini kan paman, paman, parekan manira ajak dadua, pang prasida paman tatas. Cekening paman, paman, paman rapi punika Ratu. Nah. Ring nira jua magenah. Aduh, ini lantas ini. Hah? Belah kairing ben paman ceraka ajak dadua matan di jagat tiwas. Punapi? Ngiring iya di ayu. Sing dadi lén beli, jegég gulané, adi ayu mas mirah. Jiwat mah. Ané ada dini di jagat kirang. Iya, Bu Agung Klintang sayang. Wani itu anak lingsir lantas dini di dirah. Man, man. Jeg rasa sayang né bersing ngidang, maosang, bekel lintang sayang gitu. Pajak sami. Daging. Noro ano purun tulang. Banyak makejang sing ada bani, Paman. Niken ngrana yang gitu. Suwe paki kelawan ing asihnya ada nganut. Bener Ida Anak Agung asih. Banyak bakti. Do ané ngaranan sing ada lakar bani nyentuh Paman. Saja beli. Paman pang cai nawang. Nggih. Idep gelah jani. Punapi mangkin? Yakin gelah ada marabi mai kira. Sing saja tukang puas kena gelah. Ada ané bakal perluan gelah ka mai. Adi kéto, Duk. Jog matius kata orang dulu. Lén semua bawa ni dong. Napi menawi wénten? Ané alih gelah. Duh, ané mautama nircaya lila lan niscaya lila. Duh, ané apan ibu agung gelah. Apa tu, Beli? Kok gelaran ni madan dini di Dirah, kéto. Ané mautama dini kegelaran ni sing ada lén niscaya lingga tekén nircaya lingga. Buka syarat kan kepituk di kayun gitu. Oh. Pang bakat di kencaran. Sangkala ada lantas itu dini marabi tu. Di sini tu udah marabi ngajar nak aing gitu. Kecot tu bolanya nak. Punapi mangkin durus? Oh, berarti ada tujuan, ya? Iya, ada tujuan. Iya, sing ada tujuan. Udah gelah mai marabi. Oke, dan nanti. Nah, jani apan tu? Mautama pesan tu kan bisa ngidupan anak ané mati, semua mati bisa hidup. Ya anak hidup bisa mati kéto ni utamanya pang cai nawang. Yang idone dini teh madan di Dirah. Anak ngelaran Darma Weci. Tuh, jani melangin ada badan Weci ni pang prasida melang dini. Inggih, Ratu, kadi asapunika, wénten kasepan tang, tapi astana durus mangkin, Ratu. Wala ni jani siliban lah. Nggih. Pang sing ngenah daya ni jelek. Oh, kénten. Siliban. Inggih, durus mamarga titiang sairing, Ratu. Inggih, durus. Ya, ning kita jalan Paman Purwa medabda. Ya, ya, di Dewi. Ini semua ada di Kediri. Jadi dia ada konen matangnya rasanya. Kan sedang lunga nih, Ratu. Nah, itu dia tuh maling gelah jelek. Jadi jalan. Oke. Nah, ayo, wewe kulit. Kéngkén cara pang sing raga mesiat parang. Kéngkén caranya. Punawi benar. Nggih. Yan maling gelah sing luar rasa kena gelah. Oke, nah. Terus, terus, terus. Ih, gede.